Chris, kita ko sa kaaway na to. 80 degrees by 4 degrees. Factored by the distance of the backyard times pi plus a factor of 8. Basa na sab ka, Joy! Bantay lang mo na ako, Ron! Wala mo ilagay na ako! Sa lipti ko, Giz! Gupo na ako ang iyang amo supply! Boy problema! Pag-andam na kay grabe kayo ning akong buhaton, Giz! Chris, murag na problema sa guidance system na ko! Ayaw ka bala ka, Giz! I-calibrate lang na ako, balik na unya! Ha! Uy, Giz! Dili angay magguba ang motherboard ni Gizmo! Tanawa siya! Murag magguba na! If the word for all time, the story forever alive, Superbook. Joy! Hello, Joy! Ay, salamat, okay na siya. Pasudlan na salamat, okay na siya. Pasudlan na siya para ma-check si mong papa kung naayon na gyud siya. Tanda, Giz! Ako, kauban, ni Joy. Balay niya, balay pod na ako. Tay sa, Giz! Dinhi ang balay nato! Tabang! Gusto kong kawato ni Chris! Dili ko ni mo robot! Robot ko ni Joy! Nagpagid ni mong iyang memory sector, Joy! Biniyag imo siya! Chris, huwag yun ako tuyo Aksidente ra to. Pasaylo ako. Di ka mapasaylo sa imong gibuhat, Joy! Ha? Si Superbook! Dadon ko kamo sa panahon nga makailamo sa kaluwa nga managsuon. Kung diin alang kanila, imposible ang magpasaylo. Okay, asa na sadta karon? Unya si Gizmo ay tarong. Sa lagyud ni Nimo tanan, Joy. Dakong problema gyud ning atong sudlan ani. Ako? Ayaw dyan ko pasanginli. Si Superbook ang nagdana to diri. Asa na ba tagis? Kung ikasulti nimo sa amua. Dili ko masulti ni mo. Pero pwede na ako sultihan si Joy kung asa ta. Ingon sa akong geosensors, naatas Negev Desert, tungoy sa Israel. Maungan may sa Middle East alang sa mga wakaybaw. Mga 3,800 katuig nang nilabay. O karon, kining telescopic zoom na ako kay... Hala, dunay duha ko ulitaw nga nidragan pa doon diri. Ha? Una ko! Luwag yun! Paspas! Una ko si Paginoong! Dola mo! Kinamgura ka! Maapsa na tiga! Kinsa na sila? Ug asa man sila pa doon, ang gadali man sila. Og labaw sa tanan, nga na balik man sila. Og inanak ka paspas. Mauna ko ni mo padaplin! Tikasan! Tabi na ko diha isaw! Binoog ko! Tom! Tanawon sa imong gibuhat isaw. Gitikasan ko ni mo ganiya ako! Naniko man ka. Murag ikaw tong nitaog. Hakob, di ba? Sayop ka, Chris. Kita ko ni Isaw. Siya ang nakauna gunit sa bato. Ayaw mo paminaw sa iya, ha? Di ko maminaw sa mga babae. Ha! Minaw mga ni kastong inahan! Ikaw humok ug huyang kay gibantayan ka pirmi sa tong inahan. Bawian na! Tinuod ba na? Bawian lagi na! Upsa sa mo! Gusto na!
Isaw, palangga. Ika'y nakadaog sa inyong duha. Bisag pila pa kami nutos ang gilayon, si Isaw ang una na tao. Butan pod nga anak si Jacob, apan si Isaw ra gihapon ang tunay katungod. Unsa na ang katungod? Ug nganong wala ka kasabot sa iyang gisulti? Uy, Joy! Huwat ako! Ang kamugwangan nga lalaki ang kanunay nga makapanunod sama sa ubang mga anak ug magmando sa pamilya. Kahibaw na ko! Siya'y mas labaw ang katungod. Murag si Joy, siya nga ay katungod na ako kaysa kang Chris. Og bulahan ang among pamilya. Gisultihan sa Ginoo ang akong amahan nga si Abraham, mga tuig nang nilabay ug giingnan siya nga mohangad sa langit. Kapila naming makadungog niya ng istorya amahan. Ang Ginoo miingon kang Abraham, paghangad sa langit. Ug iha pa ang bituon kung Aw, dako kaayong pamilya na. Maong tungod kay kamagwangan ka, tanang gisulti sa Ginoo matubag diha kanimo Isaw. Tuod, basin ganan mo mga on. Anak, panakopog para palihapon nato. kahibawsad ko manakop. Kahibalo ko, Jacob. Apan na may samad sa imong tuhod. Apan na may samad sa imong tuhod. Usa pa, huyang man ka. Mas maayon diri na lang kas balay o pangita og laing buluhaton. Lakaw na Isaw, basig abtan kag bagyo. Oo, amahan. Mukuyog ko ni Isaw. Ako, mukuyog kong Joy. Maayo nun, lakaw. Inahan, murag masuod si Isaw kang amahan. Pinangga man kaniya Jacob, walang siya mahibaw nga pinangga sab ka sa Ginoo. Ikaw ang pinili niya ug usa ka adlaw mamuno ka sa usa ka nasod. Apan si Isaw ang naay katungod, dili ba dapat siyang mamuno? Kabubuton sa Ginoo nga si Jacob ang hatagan sa katungod ug hapit na kanang panahona. Niadtong gasabak pa ako kang Jacob ug Isaw magtinukdan ay sila sa akong tiyan. Si paayong mag-away. Kahimuot bisag magkiat. Nabala ka kaayo ko ug nangayo ko kaalam sa Ginoo. Ginoo, kung maayo ra ang tanan, nganong gibati ko kaguol. Ang duha ka anak mong lalaki sa imong tiyan mahimong duha ka nasod. Sa sinugdanan pa lang, ang duha ka nasod magkasumpaki na. Ang usa ka nasod mas lig-on kaysa usa. Ang imong magulang nga anak nga lalaki mag-alagad sa imong kamanghuran. Jacob, ikaw ang manghod nga giingon sa Ginoo. Ug usa ka adlaw si Isaw mag-alagad kanimo. Sakto ang inyong pag-uban nako. Ipakita ko ninyo kung unsaon man ako. Ha? Dili day mo angay nga naa dinhi. Mas maayong giubanan na lang ninyo si Jacob. May pagmamalik na lang katasa? Oh, May pa, gigutom na ko. Wasap tayo madakop dinhi. Masuko gid ako kung amahan ba. Lamia ani Jacob. Kung kamao ka muluto, di nakakinahanglan manakop. Kung gitugtan lang ko manakop, mapakita unta na ako sa akong amahan nga kaya na ako. Taysa, kami ni Jacob! Unsaon nimo pag nakuba na Jacob? Wa gani ka kahibaw kung tao ba o mananap ang imong yatubang?
Igutom na gyud ko. Tagay ko ano mong giluto, be? Gusto ka, ani? Ihatag una imong kabilin ka na ako. Usa ti ka pa kaunon. Mamatay na ko sa gutom, uy. Tagay na ko na, uy. Ihatag sana ako imong katungod isaw. Ihatag sana sa kuwa usa ka makatilaw sa akong giluto. Tagay na ko. Unsa man ang ibuhat? Ihatag usa ka na ako imong katungod. Ibaligya ka na ako ang imong katungod sa pagamagawang nga lalaki. Kung mamatay na ko sa sobrang kagutom, unsa pa may biliin niya ng katungod? Isaad sana ako imong katungod. Buhatan na karon. Tungod ka, tungod ka, tungod. Isaad ko nga imuhan na nga akong katungod. Karon, ang binana. Salamat akong pinangga nga igsoon. Si Superbook! Tana! Di ka mo kuyog nimo. Robot ko ni Joy. Ayaw sa karanggil! Sinugdanan pa lang ka ng inyong nakitaan. Ang panagbulag sa tuha kamanagson. Taysa, asa naman sadta? Ingon sa geosensors, niya ta sa gitawag nilag haran. Apan pagkauman ni sa pila ka tuig, basahan sa nako ang... Ingon sa akong inahan, ni ako diri para sa akong kaluwasan. Kinanglan ni ako hangtod sa matigulang ko. Si Jacob na ba na? Wala ko'y gikuha sa pamilya ninyo nga wala gihatag ka na ako. Oh, ug kung makainomdom siya nato, mas daghan siyang pangutana nga malisdan tagtubag. Kinahanglan tang mo disguise. Pertatahan ta ka, Joy. Niya, suluban ni nimo. Ako may nakamura! Guys, panghilom ko na mo! Joy! Kamo! Gisugo ba mo sa anak ni Laban pagpaniid na ako? Wala mi maniid ni mo! Tinuod, dili mi dautan. Kung mao, ay mong paglingkod ra diha. Limpiyuhin ni diri. Wow, saputan man di ay ning si Jacob. Kay baw na ko sa akong pagpawa siyang sapot. Kani-kani, suluban ni. Humuta gid sa akong giluto, oy. Doon ay sarsa, pareha sa giluto sa iyang inahan sa dihang bata pa siya. Ayong adlaw. Basig gutom na ka. Ha? Hala, wala ko'y gana mukaon. Apan, pasaylo ako ninyo kung mahukmanon ko ninyo ganiha. Naunsa man di ay Jacob. Gabi nakigsulti ang Ginoo ka na ako sa usa ka damgo. Giingon niya, Jacob, balik nga do sa imong mga kaliwat sa yuta sa imong mga ginikanan, ug bendisyonan ko ikaw ngadto. Nang hinaot ra ko nga, ang igsuon ko nga si Esau, wala magdumot ka na ako tungod sa salang nabuhat ko kaniya. Makapangayo ba kag pasaylo niya? Ay kanang kung nagmahigit siya siyang gibuhat, angay raman siguro siyang pasayloon gyud. Dili ba? Wa gayud ko masayod. Nangilad ko sa una, gihatag ka na ako ang bendisyon sa akong amahan nga para sa akong igsuon. Mabawi pa kahag pasaylo ang akong gibuhat. Miingon ang amahan, bendisyonan niya si Esau una siya mamatay. Duol ka niya aron ikaw ang makakuha sa panalangin. Mahitabo lang ka na kung imo kong tumanon. Balhibuon akong igsuon nga si Esau, unya ako dili. Kung mahikapan ko sa akong amahan ug mabaw-an niya nga ako siyang giilad, isumpa gyud ko niya kaysa tagaan og bendisyon. Itugot nga maari ka na ako ang sumpa. Maong gihimo na ako ang gisugo sa akong inahan. Kinsa man ka sa duha nako nga anak. Ako si Esau, ang imong kinamagawangan, o gihimo na ako ang imong gisugo.
Lingkod para makaon mo ang gidala na akong karne. Pagkahuman bendisyonin ako. Duol nga rin ako, aron makahikap ko nimo og masiguro nga ikaw gyud ang anak ka kong si Isaw. Ang imong tingog, pareho sa tingog ni Jacob. Apan ang imong mga kamot, mao ang kang Isaw. Mahimo bang moduol ka og hagki ko ako anak? Ikaw gayud, ang panimaho sa akong anak, mao ang panimaho sa uma. Nagibindisyonan sa Ginoong Dios. Pagkahuman, gibasbasan ko sa akong amahan. Ang bendisyon nga angay unta kang Isaw nga maong kinamagwangan. Unsay ingon ni Isaw pagkahibawo niya? Ingon siya nga dili niya ko mapasaylo ug iya ko no kong patyon. Hala. Suko gyud di ay siya kaayo. Gipadala ko dinhi sa akong amahan ug inahan aron mamuyo dinhi sa akong tiyo nga si Laban. Hangtod mawa ang kadumot ni Isaw kanako. Moabot na ang among pagkitang duha. Inikita namo akong ihatag kang Isaw ang paghalad sa kalinaw aron mapasaylo ko niya. Gibuhat ba sa mga sulugoon ang akong gisugo nga ihatag ang halad sa akong igsuon nga si Isaw? Agalon, ang imong igsuon nagulat uban ng kapin sa upat kagatos ka mga katawan. Husto gyud ko sa kahadlok na ako sa iyang kasuko. Guys, gawas mo diri. Kadungog mo ato? Marag na ay kaaway. Basig si Isaw nang himalos kang Jacob sa panglimbong kaniya. Ngadto sa taas gikan ng saba. Kinsa man na sila? Buhiin ako. Kay buntag na. Dili tiga buhian kung dili ko nimo bendisyonan. Unsay imong ngalan? Jacob, Sukad karon dili na Jacob ang imong ngalan. Israel na. Tungod kay nakigbisog ka sa Ginoo ug sa tawo ug midawog ka. Joy, ang Ginoo. Nakigbisog si Jacob sa Ginoo. Jacob, unsa may nahitabo dinhi? tawgon na ako ning lugara ug Penyel. Tungod nakakita ko sa naong sa Ginoo. Apan buhi pagihapon ako. Nakigbisog ako sa Ginoo. Andam na kong muatubang kang Isaw. Kaluoy ni Jacob, dili siya mukadaog diha. Usahay ang pagpangayog pasaylo ang pinakalisod sa tanan. Sigurado ka si Jacob sa iyang gibuhat? Siguro, imbis nga mangayo siyag pasaylo, mas maayo kong mga siyag dugang tabang sa iyang kartawhan. Oh, dili na lang ko mutanaw. Oh, muli nilang ko. Oh, ayaw na lang.
Akong igsuon. Unsay nahitabo? Niyuko ba si Jacob? Oo, pitong kausab. Usa na katimaan sa pagrespetar sa iyang igsuon. Joy, Unsa man? kung gipasaylo ni Isaw si Jacob man sa gibuhat niya, tingali mapasaylo sabti ka sa nahitabo nga aksidente kang gismo. Tinuod ka, Chris? Maubitaw, gipasaylo na tika. Unya mapasaylo sab ko nimo bisag sa puton ko, gisingkahan tika nga murag wa ako'y sayop nga nabuhat. So okay na ta? Pasaylo. Alipay ko nga nakita ti ka Jacob. Ngiga kaning solar fans kit sa imong papa ang nakauga sa mga circuit ni Gizmo. Karon ato siyang suwayan. Sige, piyan sa tika Gizmo, muli sa ko. Oh, sige, Joy, pag-amping. Kada Chris, ang maulahig sulod, batig naong, ha? Yes, Alright! nice ka. Ay, salamat, nibalik na sa normal ang tanan. Bitaw lagi, og wala na'y basayong tubig ha? Ha? Hello, dog. Hello, dog. Hello, dog. Master, master. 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 Jesus sa krus, ikaw namatay, nabanhaw aron kalibutan maluwas. Akong sala, imong pasayloon, ikaw akong Ginoo, ug akong higala. Nabangi ko sa bag-ong kinabuhi, na akong halad kanimo. Tabangi ko sa bag-ong kinabuhi, na akong halad kanimo. Jesus sa krus, ikaw namatay, nabanhaw aron kalibutan maluwas. Akong sala, imong pasayloon, ikaw akong Ginoo, ug akong higala. Tabangi ko sa bag-ong kinabuhi, na akong halad kanimo. Tabangi ko sa bag-ong kinabuhi, na akong halad kanimo. Tabangi ko sa bag-ong kinabuhi, akong halad kanimo.